Nèka, dâ' remma sè terro andi' kadhâng nèka. Dâ' remma, adhebbhân pasèpa'. Adhebbhân dâ' ka ajunan Allah pasèpa'. Istilana mon bâdâ acara nèng RCTI, RCTI apa? X Factor. Dhâddhi bâdâ faktor X. Dhâddhi orèng ka'dinto para rabu èkaleburi bân orèng kèng karna ada faktor X. Faktor X nèka ollè tapana dhibi', bisa ollèna bângaseppo sè atapa sè bâ'-lambâ' pas ghâgghâr ka na' potona. Ayo, ghulâ bân sampèyan sè hadir, mangkèn niyat napa'na na' poto. Siap? Napa, ghi, sè parlo èkalako dhân ghulâ mènabi terro napa'na na' poto? Pilih satu di antara tiga. Tong, pasaèn. Mon pasa'a. Pasa. Karna pasa nèka cè' bânnya'an, Pa', ghânjhârân. "Man shoma yauman fi sabilillah, ba'adallahu wajhahu 'anin nari sab'ina kharifan." Sapa orèng sè apasa saarè è jhâlân Allah, èpajhâu dhâri apoy naraka 70 taon. 70 taon. Ri'-bâri'na ghulâ bân sampèyan apasa 29 arè, berarti sampèyan la jhâu dhâri apoy naraka 2030 taon. Kèng mangkèn la bulân dhâri rajâ, kèng la bâk abit pasa'an la ta' apasa, acora bâk ma'-manyemma' polè ka naraka. Pasa. Nomer dua, napa? Tangè'è. Tangè pasa berrâ', terakhir, palambâ'. Sedekaè makè 1000 rupiah. Ana'na katello, sedekaè 1000, 3000. Sèra sè narèma 3000? Bânnya'. È kamma? Pola mè' bâdâ sè dhâri bârâ', yâ torè. Ma' dhâddhi 3000, 1000, alonca'. Pola mè' bâdâ sè dhâri bârâ', ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Ta' sadaka obâng sampèyan, asadaka dhâ'ârân. Sip. Anapa? Ghulâ onèng ngobângè kètab ka Syekh Fadil, katoronna Syekh Abdul Qadir Jailani, sè segghut rabu ka Cisale ka Syekh Fadil. Ka'issa' para rabu profesor, guys. Allamah. Ghulâ ngobângè kètab ka beliau, sekian jilid, pas bâdâ sèttong manaqib Syekh Abdul Qadir. Bâdâ dhâbu nga' nèka, "Luqmatun fi batni ja'i'in khairun min alfi jami'in." Saompa'an èbâghi ka orèng sè parappa'na lapar, adhâ'ârin orèng sè parappa'na lapar, saompa'an nèka lebbi bhâghus katèmbhâng abângon masjid jami' 1000 masjid. Jhâ' ghighir ka ghulâ, yâ. Ghânèka dhâbuna Syekh Abdul Qadir ghânèka. Bâdâ kètab ghulâ ghi. Dhâddhi, empèyan adhâ'ârin, èyatorè. Bâdâ tamoy. Jhâ' engka' èbhânta malolo. Èbhântaè malolo. Bârâs bân kawan, roko'na tamoy èampongè. Aro palèng sabâri' sè wat-towatan. Ko' apal ka sowarana jârèya? Jhâ' mon tang besti jârèya kana'. Mè' la noro' malolo. Kènè, jhâ' engka' èbhânta malolo. Kopi tah ètè kah? Aèng mon ta' la ta' andi'. Tamoy neng-enneng. Makè la èangka'è aèng, pas ngoca', "Ko' ngaraè sangko kencing manis ngaraè." Apa sè bâdâ la dhâ'ârin? Dâ' masalah. Nènga' kaènto. Allah. Ghâjâ' nènga. Berkat-berkat sè bâdâ pas èdhâ'âr dhâggi' lapar. Lebbi bhâghus katèmbhâng abângon masjid jami'. Wah, alhamdulillah. 1000. 1000. Pakowa' mon pabrik dhâ'ârân empèyan ka sè bânnya'an nèka. Wah, iyâ, la. Arè. Oh, yâ, ghâllu la, pembong bâdâ orèng aro. Yâ, tadâ' orèng sè arasanan dhusa. Yâ, pembong bâdâ orèng. Pas segghut aberri' dhâ'ârân. Wuh, bân ompa'an 1000. Ya Allah. 1000 masjid. Engko' jhâ' la ngambâ' bânta jârèya la. Ngonca' polè sè mèra, kodhu, jhâ' mon rèng Gunung Baru. Mara rajâ dus-nodus sè kalèbunna kana. Bâ iyâ, iyâ, ella. Ella, ella todus. Ella, todus jhâ' mè-Islami, makè bâdâ ghi' jârèya, wah, ngoca' andhâ' iyâ. Ella, makè jhât iyâ ongghur.